on kiire , aga kõigepealt otse loomulikult palju õnne . Kindel võit Islandi vastu siin koduväljakul , aga oled sa minuga nõus , et tänasel päeval , kui Eesti on kvalifitseerunud EM-ile , siis siin kodus me peamegi Islandit niimoodi võitma ? Kahjuks nagu meil on palju taastuja , aga nendel oli suured probleemid nende põhimängijatega ja kahjuks ei saanud need siia Tallinnasse ja eks eile teeme skrimmitsi nendega ja õpime natukene , et kuidas mängida . Islandi vastu ei ole lihtne mängida , et see mängustiili on nii erinev , kui ei ole sellist pikka poissi , et eks nagu Kotsarile ja Veesarile ei ole nii lihtne mängida sellised väiked poisid , kiired poisid ka . Räägi , Jukka , kui mõnus ja oluline oli täna mängida siin kodupubliku ees ? no eks on nagu õnnelik , et saame tehtud siin ja tänud kõigile fännidele , et tulivad meid vaatama ja loodan , et saime pakkuda nendele noh , minu jaoks 30 minutit mängime korralikult , et oli suvemäng üks päris okei okay. . viimasel veerandi ajal natukene fookus kadus ära ja sa nii-öelda 100% rahul selle mänguga ei saa jääda ? no eks see on loomulikult nii , et kui sa proovid motiveerida , aga eks mängija on mängija ja see vaatab siis , et mis see skoori on ja hakkab mõtlema natukene , kui sa ei ole 100% fokusseerinud , nii siis hakkab juhtuma natukene nagu teised asjad , et aga noh , rahul küll . sinu viimane ametlik mäng veebruaris , kui juhendasid meeskonda Permis ja juhtisid finaalturniiril , no kuidas ise täna ennast tundsid , et päris pikk paus oli tegelikult ju ? no ja eile oli see skrimmits , et selles mõttes nagu teine , et ongi nii , et peaks nagu küll siin päeval mõtlesin , et millised süsteemid meil on ja kuidas nagu time out'il , et millised variandid on olemas , et eks see on pikk paus , et loodetavasti nüüd tuleb novembri ja no eks järgmine nädal ja siis tuleb novembri ja veebruari akendid ja siis ma juba tean , et millised nagu ettevalmistused peaks tegema . ja lõpetuseks , järgmisel nädalal peaks Soomes toimuma turniir . kerged küsimärgid on selle kohal , oskad sa valgustada ? ja küsimärgid on olemas , et eks pühapäeval peaks teadma , et seal on väiked mured olemas Soomel , et kõik saavad aru , et mis see mure võiks olla selle olukorraga , et vaatame ja ma arvan , et otsus tuleb pühapäeval või esmaspäeval . ehk see minek ei ole veel 100% ? ei ole 100%, et eks see ei ole meie mure , et see mure ongi seal Soome peal . selge , palju õnne veel kord , Jukka , aitäh sulle ! aitäh !